Mơak Noel, hăng mơak thŭn phrâo kơ abih bang ƀing ta. Rơnŭk rơnua Khua Yang dŏ hăng abih bang ƀing ta. Hrơi anai, ta pơpŭ kơ sang anŏ mơyang Yêsu Khua, amĭ Maria, hăng ơi Yôsep. Anŭn yơh, ƀing kiaŏ triu bê, hmâo Khua Yang pơthâo brơi tơlơi mơak klă prŏng prin hăng ƀing gơñu. Hmư̆ anŭn ƀing gơñu nao pơ Betlehem, nao pơ war rơmô, hăng gơñu ƀuh čơđai muai pŏk amăng khan, đih amăng tŏng rŏk. Tơm amĭ ñu Maria, hmâo ơi Yôsep dơ̆ng mơ̆n. Tui anŭn yơh sang anŏ hiam, sang anŏ mơyang Khua Yang Adai hăng Yêsu Khua kiăng kơ pơƀuh brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua kiăng kơ sang anŏ ƀing ta jing kar hăng sang anŏ ñu pô. Kơyua dah ñu tơkeng rai, ñu jing mơnuih amăng sa boh sang anŏ, hmâo amĭ, hmâo ama. Anŭn yơh amăng sang anŏ anai anŭn hiam biă mă. Kar hăng amăng hră anŏ ơi Luka ăt laĭ mơ̆n, Yêsu Khua luă gŭ kơ amĭ ama ñu. Luă gŭ jing anŭn Khua Yang Adai. Jing pô anet hloh amăng sang. Pô yôm hloh, pô Khua Yang Adai. Djă abih kơdrưh, ñu jing čơđai muai, luă gŭ kơ mơnuih ta. Maria hăng Yôsep. Anŭn ih ƀuh lĕ giŏng anŭn truh pơ amĭ Maria, jing sa čô kar hăng anŏ hiam biă mă, hơčih hơyă, hloh kơ djŏp mơnuih. Biă dah ñu jing sa čô ăt dŏ gah rơgŭp ơi Yôsep mơ̆n. Ơi Yôsep anŭn jing mơnuih ta, biă dah ñu jing kŏ sang. Ñu git gai wai lăng brơi kơ amĭ Maria hăng brơi kơ anŏ Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn ñu anŭn mă bruă djŏp mơta, ơi Yôsep anŭn. Hăng ñu pơčrŏng sai djŏp mơta, mơ̆ng bruă jik bruă ngă hmua, truh pơ bruă iâu laĭ amăng sang. Kâo pơmĭn, anŭn yơh, sang anŏ ƀing Israel anŭn jing sa sang boh sang anŭn rĭm hrơi ñu pơđŏk hră hiăp Adai. Rĭm hrơi ñu hmâo tơlơi iâu laĭ. Yua anŭn yơh kâo pơmĭn anŭn ơi Yôsep yơh pô pơčrŏng sai pơpha bruă amăng tơlơi iâu laĭ. Mơ̆ tơ ñu laĭ anŏ, ơ Yêsu Khua. Mơ̆ ñu laĭ ơ Yêsu đôč ană ñu. Laĭ ơ anŏ, ih yơh pơđŏk hră hiăp Adai hŏ. Maria, ih amra adoh hŏ. Kăn kơ kâo, kâo amra iâu laĭ pơala abih bang ƀing ta. Ñu pơpha bruă tui anŭn. Amăng sang mơyang anŭn, amăng sang anŏ mơyang anŭn, Maria, Yôsep hăng Yêsu anŭn, arăng pơpha bruă hăng djŏp mơnuih mă bruă kiăng kơ pơđĭ pơjing kơ sang anŏ. Amăng bruă lŏn tơnah kah hăng amăng bruă đaŏ. Tui anŭn yơh Yêsu Khua, ñu hmâo hloh kơ 30 thŭn ñu dŏ ƀơi Nazaret, amăng sang hmâo amĭ Maria, hmâo ơi Yôsep, ñu hrăm bruă mơnuih ta hăng ơi Yôsep. Ñu hrăm tơlơi pơhiăp hăng djŏp mơta hăng ană plơi Nazaret. Ñu jing sa čô ană Israel biă mă. Anŭn yơh Yêsu Khua. Mơ̆ng tơlơi ñu hrăm pơhiăp hăng truh pơ djŏp mơta tơlơi pơkŏn. Anŭn yơh amăng hră anŏ tơlơi mơak klă anŭn ta ƀuh Yêsu Khua ñu pơhmutu lu mơta. Biă dah ñu mă leng kơ dŭm mơta ñu juăt ƀuh, ñu juăt mă bruă. Dêh čar adai, ñu laĭ kar hăng pơjeh sai amăng lŏn. Dêh čar adai kar hăng bơnga, dêh čar adai kar hăng čim, dêh čar adai kar hăng anŏ ia. Tui anŭn yơh. Anŭn ơi Yôsep anŭn hăng Yêsu Khua anŭn hrăm hăng ñu, ñu pơƀuh, ñu ƀuh dêh čar pơtao Adai, amăng dŭm mơta tơlơi ta juăt ƀuh. Đang ta, mua ta, pơdai ta, kơtor ta, ñu ƀuh dêh čar Adai. Tui anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ sang anŏ abih bang ƀing ta, jing sa boh sang, thâo mŭt sa hrŏm, thâo pơpha bruă, thâo luă gŭ nao rai. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua pơpŭ brơi hiam kơ djŏp sang anŏ ƀing ta. Pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing pô ama, pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing pô amĭ, pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing ană bă. Kiăng kơ abih bang mơnuih dŏ amăng sang anŏ hmâo tơlơi mơak hrŏm nanao. Anŭn yơh bơni kơ Khua Yang, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.